Anu aitijican okwap akoloŋ ana, ekopai lo ekopai akoto kwana apukor ebusiness, arai bo nat ageun ebusiness. Do ebusiness lo esimasi kakwam nes agwela na asadukun nu idaere ituŋa, arai bo nat nu enukere ituŋa. Do eriŋa ŋa epukor ebusiness ŋon, ejai ituŋa lu akoto ber ŋa aiwoning, ituŋa lu ewomito ŋa etau, lu ejenikito ŋa etau bala epote aitolitol eka business. Ice ituŋa ŋun kesi ibodabodan, ibodabodan lu inomakini esimu, bala acaka mutan ariebo, da abunere ipapu kai bala lo emunarako. Ba keriara kwana lo adeka nadekis, ibodaboda nako do ŋa aiwoni ŋesi, eriŋa ŋesi egeun aipapu ka ba kerianara lu adeka kadekis, kodasi ajen ebe edar kereŋo di customers. Aso besi, ipote esi aitodikin eoŋ nebet eoŋ emedaun o business ka lo asadukun. Akodokin eoŋ esi bodaboda to cooperate with me o business alo, inomakin jo esimu ebe biro locade, kiyapa bere jo da ŋin oŋetakin etuŋanan, adum bere ŋo de customer. Ice bo ituŋa lu akoto ŋa aiwoning, arai ijeni jo ebe irai edriver lo ambulance, inomakini jo esimu ebe ejai imutan erono. Arai iuta jo ite emopira, otitiŋori bere oŋetak iteton e first half adaunda, do konye jo abunere. Koemere jo anom nes do jo abunere, wiu, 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 itodikinete esi da ŋon ebet ŋa emedaun o business ka. Eriŋa bobo ŋa epukore eka business lo agwela na asadukun, akodokin bobo ŋa aiwoning ituŋa lu epupunete, ebe ekoto loca atwanikin, ebe ekoto naca amatar ekiya. Do jo adakun woŋoŋ, mam irai akansila da be, mam isiomit aicor ituŋa da be, do jo adakun woŋoŋ aicor itwan tiyen abe etaraun ika customer. Yesi da abice eguret, itodikinete esi ebe epone lo ebit ŋa emedaun o business ka. Otoma business alo ebet ŋa apukor, mam ŋa abuni aŋiŋitoi kede ituŋa. Arai bo lu ilipanakinete ituŋa, edek ituŋanan ekoto itwan aiwen imugug, tiloros bes ba ilipanakina, abosi ne ewenia imugug atipa adumu ŋa customer. Yesi da abice, itodikinete esi da ŋun abet ŋa emedaun o business ka. Ebusiness lo agwela asadukun nu idaere ituŋa ebuni aiswamaikin ŋon, nesi bitere ba auta ŋa aiwoning ituŋa, kanu noi bodaboda lu epupunete ba akonyo loce emun, lo jo ba abuni akeriar etuŋanan adekis. Etiŋa inoso ŋa jo, itodikin jo ŋun ebet ŋa emedaun o business ka. Arai ŋo serious anu apukor eka business, da abuno ŋa akotokin customers. Nesi bitere ba auta ŋa ewoning ituŋa taitai, toni lu epupunete ba anyamakin etogo, da esakiriti ŋina ba adiekunu, ba lirasesi lu fire brigade.